Ilmu rahasia ini rahasia. Aran Nabi rahasia, jemaah sekalian, ya. Beberapa minggu tiang kita lil sampai bicarakan si bahayane sine, bait dia mentah-mentah, ndeqne melalui guru bisa tersesat dia sine. Apalagi beruqne, ndeqne melajarin dengan tangga-tangga awal, pasti kesalahan tipane. Berarine efekne pasti gine jari kebatinan ndeqne seimbang antara syariat kance hakikatne. Kita beberapa hari lah begaq berarti bahasan-bahasan lain lah. Dengan si ngaji lah ngan tangga awal dong begaq sulit memahaminya, ya. Apalagi nah hanya penjelasan-penjelasan dengan media. Harus hati-hati. Sebagai ilmu, iya. Laguq pada penjelasan. Kadang-kadang dengan tergelincir, ya. Tergelincir ne sine ngumbe jeraq ringanang ne syariat-syariat ne, ya. Jadi kembali tipaq kebatinan. سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Faqala ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anna hadza sirati mustaqiman fattabi'uh wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilih. Dzalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, usikum bi ashabi, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. Alaikum bil jama'ah wa iyyakum wal firqah, fa inna syaitan ma'al wahid wa huwa minal isnaini ab'ad. Man arada bahbuhatal jannah falyulzimil jama'ah. Alaikum bil jama'ah wa man syadzza syadzza finnar. Sadaqallah wa sadaqa rasulih. Ya hadirin hadirat kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, alhamdulillah. Mara biasa sinde mata bareng-bareng dengan derita hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Te pada bareng-bareng nyampeang puji syukur uleq natif Allah Subhanahu wa taala. Si masih nyade ita berbagai macam nikmatne, sehingga alhamdulillah, ya jelas ini malak mu ita pada bareng-bareng bermuzakarah. Jadi muzakarah te saat sine wah tame leq 10 ketiga bulan temuliayang siq Allah, yaitu bulan Muharram. Insyaallah ite leq jelo sine kisaran tanggal 21 bulan Muharram taun 1445 Hijrah. Siq keduene, selawat dan salam semoga tetap tercurahkan tipaq Rasulne Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sing ngajar ite, sing bimbing ite berbagai macam pengajaran dan bimbingan dalam te pade ngelaksanayang ajaran agama. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, sebelum telanjutang pengajian te, te ngaji firman Allah Quran surat Al-Maidah ayat 98, lalu teperhatiang pesan ulama dalam kitab Nasihatul Ibad. Ya, yang penara hadis Nabi ngenah lamun mate manusia terhenti amaliahne kecuali telu, di antarane ilmun yuntafa'u bihi, yaitu ilmu siq bermanfaat. Jadi beberapa penjelasan oleh ulama dalam sebuah kitab. Jadi apa yang keterangan ulama no nyebut ya sebutna lengan Ali bin Abi Thalib, salah satu lengan Khulafaur Rasyidin, yaitu Ali bin Abi Thalib. Ya, Ali bin Abi Thalib ngenang apa? Ngena al ilmu khairul miras. Ilmu sine sebagus-bagus peninggalan. Ya, sebagus-bagus peninggalan adalah ilmu. Leng Sayyidina Ali dalam kitab Nasihatul Ibad. Sebagus-bagus, ya, peninggalan adalah ilmu, artinya warisan, ya. Yang kan sebut si Nabi dalam hadis, "Al ulama warasatul anbiya." Ulama no warisan para nabi, karena le ulama no to ilmu no. Ya, yang pesena ahli sina, "Al ilmu khairul miras," ilmu adalah sebaik-baik peninggalan. Yang kamu kita, ya, dalam keterangan nyebut ndih, gak ada pendidikan, tulisnya yang ngenang, apa nyebut ya, warisan terbaik adalah ilmu. Berarti yang gunayang, apa, ungkapan dengan Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Sedangkan kata Sayyidina Ali, "At-taqwa khairu zat." Takwa sina sebagus-bagus bekal. Sebaik-baik bekal ta adalah takwa kepada Allah. Takwa ni bahasa Arab, asal kata wiqayah, menjaga atau memelihara. Apa terjaga, apa terpelihara, ya hukum-hukum Allah berupa perintah kanca larangan. Lamun perintah tepada gawe, lamun larangan tepada tinggalang. Yang pernah disebut dengan sing gawe perintah jauh larangan sena tersebut dia dengan muttaqin, dengan si bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mun tengadu keterangan dalam Al-Quran, suruhna sembahyang kita bertakwa. Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum, ya, nyebut lah akhirna sina, la'allakum tattaqun. Puasa ngeno masih dah, apa ayatna, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam, di akhirna la'allakum tattaqun. Haji ngeno masih dah, apa nyebut ya, tazawwadu fa inna khairaz zadi at-taqwa. Ya, jadi berbekallah, sebaik-baik bekal adalah takwa. Ketika dengan berhaji sina harus nebede bekal. Ya, sebagus-bagus bekal adalah takwa kepada Allah. Kalau Sayyidina Ali karramallahu wajhah, at-taqwa khairu zat. Bertakwa sina sebagus-bagus bekal ta adalah bertakwa kepada Allah. Al-ibadah khairul bidha'ah. Nah, ibadah sina sebagus-bagus dagangan. Ya, araq istilah dalam agama, lamun tenggawe ibadah sina, araq balesan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balesan sina araq sekeq pegawean tegawe, sekeq balesna si Allah. Araq sekeq tegawe pegawean sina, dua balesan dengan Allah. Araq sekeq pegawean sina, 10 lah balesan dengan Allah. Araq sekeq pegawean te 70 sina bales ya si Allah. Araq sekeq pegawean te sina 700 sina bales ya si Allah gandayan. Nah, araq sekeq pegawean te sina balesna ya syurga si Allah. Araq pegawean te sina bighairi hisab, dia tau ngitung ya malek wah. Ya. Ini balasan-balasan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara balasan surga sina adalah haji si mabrur. Al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Haji si mabrur sina ndaraq balasanna selain dengan surga. Dia balas ya 10 insya Allah. Dia balas ya 700, ndeq, balasanna paling kurang adalah surga. Tetapi bagi dengan si berhaji mabrur. Yang pernah sebut si Sina Ali, al ibadah khairul bid'ah. Yang selapuq ibadah sina, ibadah sina sebagus-bagus dagangan. Kan, dagangan araq bejual, araq beli. Yang ibaratnya ita megawe si bales ya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Balesna ya si Allah. Bahkan kemurahan Allah dalam hadis qudsi sina, yen te pada berkeinginan, bercita-cita gawe kebagusan, berniat ita bareh gin te sembahyang malam misalnya, ya, gin sembahyang tahajud, wah, siapang te diri te, lagu tiba-tiba sung lolos ita ngena, wah, ngebang dengan subuh, tindoq te sina sebuah kebaikan, dit mau ita pada pahala. Sa pahala sekeq si sempurna. Ya, yen araq dengan berniat gawe sesuatu sine bagus, Ya, sesuatu siq ndeqne bagus sine, ampunne gawe ya tetep catetne ya sekeq kebaikan laguq ling keteranganne ndeqne ngenang kamilah. Ya, ndeqne ngenang kamilah. Sekeq ine, sekeq wah ngene laguq lamun kebaikan sine satu yang sempurna. Ini kemurahan ya kan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sedangkan husnul khuluqi khairu qarin ngene ya. Akhlak siq bagus sine adalah sebagus-bagus teman. Kita berteman itu mbe-mbe taoq te ne bagus akhlak, ne husnul khuluqi. Ya, sebagus-bagus akhlak ini, akhlak siq bagus ini, ini sebagus-bagus bareng te. Araq akhlak te tipaq Allah, araq akhlak te bertetangga, araq akhlak te tipaq dengan toaq te, araq akhlak te tipaq adiq te, adiq araq akhlak tipaq keke, araq akhlak dalam Islam sine. Ya, kan sebagus-bagus akhlak adalah ya sebagus-bagus teman. Akhlak siq bagus sine khairu qarinin, sebagus-bagus bareng te. Di mbe-mbe taoq te harus te pade berakhlak dengan akhlak Islam. Karena itene dengan Islam. Karena araq hubungan te dengan Allah, araq akhlak te. Hubungan te dengan sesama, araq akhlak te. Apa ti akhlak siq muncul di dalam diri no? Secara umum dua ya, araq akhlak mahmudah, araq akhlak madhmumah. Ya, akhlak mahmudah sesuai dengan tuntunan agama, akhlak madhmumah jelas bertentangan dengan tuntunan agama. Nggih. Al-qanaah khairu ghina. Apa artinya? Jiwa qanaah ini sebagus-bagus kekayaan. Ente bekatan sembarang dengan kaya, ibu-ibu. Sembarang dengan kaya, ya. Dengan kaya sine dengan siq berate qanaah, ya. Sai-sai ite atente qanaah kaya wah ine. Ya. Kaya wah ine. Dengan berate qanaah sine, ine kaya. Nabi ngenang, "Laisal ghina an kasratil aradi, walakinal ghina ghina nafsi." Ndeq aran dengan kaya dengan siq lueq harta bendane, dan dengan kaya sine dengan siq kaya jiwane bersifat qanaah. Sai-sai te bersifat qanaah, apa ti qanaah? Nerima apa adanya dengan Allah. Seadeqne lueq sekejap terima te ndeq naraq rasa kurang lebihne. Karena ine seadeqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun te merasa kekurangan, miskin wah, ya. Tetapi miskin lamun merasa kekurangan. Laguq lamun cukup doang dengan Allah, berarti ya atene bersifat qanaah. Karena selapuqne sine, amhilhum ruwaida. Ya rue-ruene, nggih. Rue-ruene ite pen bangket, rue-ruene ite pen laguq bareh lah ilah. Rue-ruene doang. Amhilhum ruwaida. Ya rue-ruene. Kadang-kadang ite mbilin ya, atau ya mbilin ite. Ya, bedoe ite kena-kena bareh juluan yang bait ya siq Allah. Atau ite baitne siq Allah. Ya rue-ruene doang, ya. Amhilhum ruwaida. Angkat tapi ya atente bersifat qanaah, merasa cukup terhadap apa siq seadeqne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqne merasa ngeluh. Nggih, ine ling sai sine, ling Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Al mautu khairu madub menyebut. Apa artinya sine? Bahwa kematian sebagus-bagus pelajaran, ya. Selapuq te sine gin te uleq tipaq Allah doang selapuq te sine. Angkale apa ngene mun de kita dengan leq pekan bepeng de kete-kete, apa arane de kadu isi tasawuf noh ngene. Isi tasawuf noh sopoq doang tipaqne gin kembali kepada Allah. Mun de kita apa-apa de pekan kira, macam aku laguq sopoq doang. Ya, de sopoq ne sine sebutne ya al-qabru babun kullun nas dakhil, kubur sine lawang selapuq dengan gin tame tono. Ya, selapuq dengan gin tame itu, ya. Apa sebut dia dalam keterangan al-qabru babun, kubur sine sebagai lawang. Kullun nas dah selapuq manusia gen tame dengan lawang sino. Kan isi tasawuf no ngena ingetang mati dang jari obat nah ndih. Kaya mati selapuq nah ya gen kembali. Yang pernah sebut ya si Sidina Ali sino sebagus-bagus pendidikan tujuan sino adalah mati. Ya, inget mah nang wah ite nengeno masih gina mati ngete kan deh. Nah, lagu tene si gin tepete sino adalah apa? Husnul khatimah. Tutup te kehidupan te si kehidupan yang baik. Salah satu cara te sino akhirin te kehidupan te si kalimah la ilaha. Nah, jemaah sekalian, kajian te lanjutannya leq jelo sine tekaji firman Allah Al-Maidah. Nggih. Apa ne firman Allah no, "Likullin ja'alna minkum syir'atan wa minhajan." Ya. Tiap-tiap umat ning firman Allah kupiaqang ya syariat. Aturan-aturan jelas termasuk syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam kajian ilmu fikih aranina syariatna fikih aturan aran syariat. Ya, syariatno aturan-aturan dalam tepada beragama. Mun fikihno tepada paham ajaran agama. Akan ulama fikih, ulama si paham leq masalah agama. Deng hadis, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Sisi sade kebaikan si Allah, sadena ya paham leq masalah agama. Dengan si paham leq agama faqih. Ya faqih ino, ya ngerti agama ino. Apa-apa negawe ngerti ya. Nah, paling tidak tengerti lima hal, si mbe si perdu, si mbe si sunat, si mbe si mubah, si mbe si makruh, si mbe si haram. Deh. Pardu, lamun tegawe mau ite paha, lamun ndeq tegawe ya merdosa ite. Deng ulama no nyebut ya ta'rifna, talabul kaffi anil fi'li talban jaziman ka imani billahi wa salatihi wa qawaidil Islam. Ta'rif ulama lain deh. Ya. Ini jadi ta'rif pardu ngene nyebut ya. Contoh pardu sino ka imani billahi. Tesadu aneng Allah, wa salatihi tegawe ibadah-ibadah tipaq Allah, wa qawaidil Islam tengadu kaedah-kaedah Islam, be aturan Islam. Ya, yang di peken araq Islam no. Yang di bangket ngadu aturan Islam no. Ya, yang teka cadungan luar Islam tekadu aturan ya kena kawaid. Araq kaedah-kaedah Islam, ya. Kawaidnya seluruhannya temetene kaedah-kaedah Islam. Ndak tesugul dengan kaedah Islam. Jual beli kanggo si haramangna adalah apa? Riba. Ahallallahul bai' wa harrama riba. Allah membolehkan jual beli tapi haramang riba. Ya, jadi kaedah ni nama masno ndeq ne kanggo berkhaluat ngene berdua-duaan ne kaedah-kaedah beda kanca kaedah-kaedah luar Islam. Itu kaedah Islam no mence ya. Nggih, tata cara dalam Islam. Ini kewajiban si perlu tepada taoq tersebut tiarang fardu ka imani billahi tesadu aneng Allah. Apa ne tesadu? Zatna, sifatna, asmana kanca af'alna. Wa salatihi bareng tesembahyang perdu maupun, ya, perdu ataupun sunat nu. Ya, sunatna baik sunat anjurang berjamaah maupun ndeq tanjurang berjamaah. Paling tidak ndak tesampai ketinggalan leq rawatib lah nggih. Rawatib si 22. Apa ti rawatib si mengiringi sembahyang fardu. Ini yang rawatib selawatnya pun juga ibadahnya araq mahdoh, araq ya gairu mahdoh. Ya kenana fardu ya. Yang pernah sebut ya kurup parana, kurup faridah, kurup nawafil, kurup faridah sine apa ti kurup? Dekatang dirite dengan cara tenggawe si wajib-wajib. Dan yang ulama sine kurup faridah sine nyebut ya secara zahir Ite dekatan diriqte kepada Allah dengan cara tegawe hal-hal siq wajibane dalem agama. Maraq misal ngaji sine jemaah sekalian wajib sine. Boleh tesebut ya, mun ndeq tengaji araq pengajian, berarti berdosa ite. Karena ite ninggalan kewajiban, ya. Karena Nabi, "Talabul ilmi faridatun," kan, nuntut ilmu sino adalah wajib. Ya, angkan qurub faridah, dekatan diriqte dengan cara tenggawe siq wajibane ite dalem agama, sahih sembahyang, puasa, zakat bagi si mampu, haji bagi si mampu, nuntut ilmu. Ente nuntut ilmu pada sine berarti ite gawe qurub faridah secara zahir, secara batin sine, nah diriqte ne araq diri zahir, araq diri batin. Ya, qurub faridah secara batin, nah, inget ite tepiaq siq Allah, ya. Inget diriqte tepiaq siq Allah. Siq miaq ite, nah, kan? Inget diriqte tepiaq siq Allah, lengan zatne, sifatne, asmane, af'alne. Angkan ite lengan Allah, ginte pade uleq tipaq Allah. Laguq hati-hati, beberapa hari ini tiang gitaq leq beberapa media no mulai terbuka ilmu rahasia gitu, ya. Mulai dengan posting-posting ilmu rahasia, sebenarnya secara anu ya kurang pas ya sino, karena umum gitaq ya khawatir laun dengan sino ndeq nesedu. Ya, ilmu rahasia ini rahasia. Aran Nabi rahasia, jemaah sekalian, ya. Beberapa minggu tiang gitaq leq sampai bicarakan si bahayane sino, bait ya mentah-mentah, ndeq ne melalui guru bisa tersesat ya sino. Apalagi beruqne, ndeq ne belajarin dengan tangga-tangga awal, pasti kesalahan tipaqne. Berarine efekne pasti gine jari kebatinan, ndeq ne seimbang antara syariat kance hakikatne. Kita beberapa hari lah begaq berarti bahasan-bahasan lah. Dengan si ngaji lah ngan tangga awal dong begaq sulit memahamin ya. Apalagi nah hanya penjelasan-penjelasan dengan media. Harus hati-hati. Sebagai ilmu, iya, laguq pada penjelasan. Kadang-kadang dengan tergelincir ya, tergelincir ne sine ngumbe jeraq ringanangne syariat-syariatne ya, jadi kembali tipaq kebatinan. Ya, jadi ndak apa-apa ndeq naraq dengan ndeq terkenal karena ini araq masalah, yang penting sesuai siq jalurne. Aranne be rahasia, harus rahasia. Lamun zahir ya silahkan, lamun tempat rahasia para ahli silahkan terbuka. Maraq misal pertemuan Wali Songo pada tingkat waline dalem luar biasa kajian, ndak araq masalah. Nah, yang bicara tentang hakikat Muhammad, hakikat Nur Muhammad, hakikat Tuhan, bahasanya gue pada derajatne. Ya, lamun umumnya aja, mun te mele terkenal, ndak araq mahal aja, harga murahan aran deh. Ya murah, sangat murah sino. Ketika namanya terkenal masalah keduniawian, ya. Lamun penyebaran sebagai ilmu ndak araq masalah, akhirnya kenal ilmu rahasia kan jende. Nah, dia ite sine memang diriqte araq zohir kance araq batin no. Kan qurub faridah sine, inget diriqte tepiaq siq Allah dengan zatne, sifatne, asmane, kance af'alne. Ya aranne qurub faridah aranne. Nggih. Qurub faridah sine misal zahirne sine maraq beruq sembahyang ite. Dekat kite tipaq Allah secara zahir ya. Mun te puase, ya, secara zahir ya. Nah, laguq si mbe aran dekat kan batin, ngono kan? Mun te aran dekat ite, apaq tedekat, nah, malah bicara ya kan, nu kajian, ya. Yang pada sebut ya ketika nyebut batin sine penting qurub faridah sine. Setiap ite inget diriqte tepiaq siq Allah, berarti ite dekatang diriqte tipaq Allah secara batin. Si keduane sine sunat, jemaah sekalian. Deh, laguq penting tene garis bawahin, qurub faridah sine seperti iman kepada Allah, iman kepada malaikat dan seterusnya sine. Bareng gawe ibadah salat, fardu maupun sunat, bareng si penting jaga kaedah-kaedah Islam. Ite dengan Islam ne, terutama ibu-ibu kan beda aurat antara mame kance ni, beda pergaulan antara mame kance ni, baik Bedane sino dengan nine muslim, dengan nine non muslim, araq tata cara kaedah-kaedah dalam Islam. Ketika ada Islam, ketika ada Islam, tentu pada nine no jaga aurat. No, penting ya. Kan beda dengan luar Islam. Beda ya bebas ya. Tapi kan pakaiannya ndeq hanya sebuah keindahan, tapi penutupan aurat. Ndaraq artine pakaian sino tutup lapuq laguq terbuka, ndaraq kenene, sebagus apapun pakaian sino. Laguq masih ya ndeq sesuai dengan kaedah-kaedah Islam, ndeq naraq maknane. Yang pada sebut ya, itu long dress ke duna. Laguq apa? Transparan, terbuka, penggitan ruan hitam kulitne, putih kulitne. Ini masih sugul langan kaedah-kaedah Islam. Akan penting kawaidil Islam, kaedah-kaedah dalam Islam. Deh, ini wajib. Si keduane sunat, lamun tegawe mau ite paham. Lamun ndeq tegawe ya, ndeq temu, bukan? Mun tegawe ya mau ite paham. Lamun ndeq tegawe ya, ndeq temu pahala. Lain ulama lain no, ulama salaf no, apa nyebut ya pengertian sunat no, talabul kaffi anil fi'li talban ghaira jazimin kasolatil fajri. Seperti mare sembahyang sunat fajarnya sunat sine mun tegawe ya, mau ite pahala. Lamun ndeq tegawe ya, ndeq temu pahala. Secara pengertian sunat sine nyebut ya, secara batinne Allah ngartiang dirine leq hambane. Dengan hadis kudsine, "Al insanu sirri wa ana sirruhu." Nah, deh, perdalam terus ya, secara ilmu khususnya kembang aranne. Ya, artinya kembangnya. Ya, jadi kembang Allah ngartiang dirine leq hambane, nah. Al insanu sirri, kan. Aku sine, al insan manusia sine rahasiangku, ngene kan. Yang pada sebut ya Allah ngartiang dirine leq hambane. Secara zahir, misal zahirne sunat sine, yen tengaji ngadu harum-harum side sun, cuma melagune. Bahyang jemaah Jumat ne putih kari ente sunat. Leq hal-hal sunat. Lamun tegawe mau ite paha, termasuk endah leq masalah saum puasa sunat. Rubin mau ite pada puasa bulan Muharram. Noh, tanggal pira? Tanggal 10 kan sunat. Mun tegawe mau ite pahala. Bahkan pahala sino menghapus dosa setahun, ngene kan? Pahala nah. Ya, laguq mun tegawe ya ke, ndeq tame dosa laguq ndeq tepada mau paha. Laguq secara sunnah be, ite ninggalang sunnah arane ino. Lamun tegawe ya tegawe sunnah, lamun ndeq tegawe ya ite ninggalang sunnah tinggalang te. Kenapa? Karena Nabi ente merintahkan, Nabi ente puasa ya, perintahne pada sahabat ketika ne puasa Asyura. Dengan sing gawe ya berarti gawe sunnah, lamun ndeq ne gawe ya berarti ndeq ne gawe sunnah secara hadis, secara sunnah. Laguq lamun secara fikih, lamun tegawe ya mau ite pahala. Be pahalane hapus dosa setahun, ngene kan? Lamun temu puasa, misalnya puasa Arafah, menghapus pahala apa arane 2 tahun, setahun suah liwat bareng no, menghapus dosa, menghapus dosa, menghapus dosa 2 tahun. Lamun puasa Muharram no menghapus dosa setahun. Dia tedemen puasa, kan dia. Ya, lamun puasa Arafah no menghapus dosa 2 tahun. La ilaha. Lamun puasa 6 jelo no ke seolah-olah ite puasa setahun. Maka mentah puasa rubin Syawal 6 jelo kan seolah-olah setahun wah ngene. Ya, setahun lah. Laguq lamun te puasa Arafah leq bulan Zulhijjah no berarti penghapus dosa 2. Laguq lamun Muharram si rubin penghapus dosa setahun. Ai. Aneh, nggih. Laguq lamun secara sunnah, lamun te gawe puasa no, ite gawe sun. Lamun ndeq te gawe, ya berarti te ninggalang sun. Enggak model no. Nggih. Maka apa te gawe sunnah atau ndeq kan ngono. Ya, apakah te gawe sunat? Nah, ini anu ahli diri no. Ini kena misal dengan zohir. Demikian juga leq sedekah. Dia jadi leq haji araq wajib, araq sun. Mbe ya tana umroh, misalnya kan, apa sebut ya, haji kecil. Sembahyang no masih ndah araq wajib, araq kaweq dang eno, ya. Demikian juga leq sedekah, araq sedekah wajib, araq sedekah wajib seno zakat wajib lamun sampai haul kance nisabne, laguq lamun bawaqne seno sedekah sunat, ite pade besedekah. Simbe kenandung ulama batin no jemaah sekalian, kurub nawafil, Allah ngatang diriq leq hambane sino, ya, dengan ulama ahli isyarah, alif lapat Allah, mim pada lapat Muhammad, kan? Otak te sebagai manusia, ngena. Otak ino. Lam sino ngena nyebut ya ha pada lapat Muhammad. Lam pertama lapat Allah no, ha pada lapat Muhammad, dedante dengan si beri. Ya. Lamun lam kedua sino, mim kedua lapat Muhammad, tiante sebagai dengan si beri. Lamun nyebut ya ha pada lapat Allah sino, dal pada lapat Muhammad, nante sebagai dengan si beri. Ini isyarah dengan ulama ahli isyarah batin. Yang pernah sebut ya, dengan ulama batin nyebut ya kurub nawafilna Allah ngartian diri leq hamba. Artinya, neneq no tao nasi manusia. Manusia simbe, ndeq ne selapuq manusia no Allah dengan benar. Manusia simbe, nah kan manusia si sadeqne no diriqne si Allah Subhanahu. Nah kan lebih manusia dine selapuqne no Allah no. Ya, ndeq, ini selapuq ya. Ini pernah sebut ya Allah ngartiang diriqne leq hambane. Beberapa keterangan nguatang ya. Misalnya ada keterangan ma zahara fi syai'in ka zahara fil insan. Hadis qudsi ni, ndeq naraq nyatang kuleq sesuatu kecuali nyatang kuleq manusia. Allah nyatayang diriq manusia. Karena manusia no mengenal Allah. Neneq, apa manusia no tao ne neneq. Nu, laguq si insan kamil. Lamun gairul kamil jauh, ya, no. Deh, lamun para nabi rasul no arane insan mukammal, sangat sempurna pengetahuannya tentang Allah Subhanahu. Simbeng insan kamil, nah, ibu-ibu. Simbeng insan kamil. Leng ulama dalam kitab nyebut, kitab Kasyful Asrar na, si kenana insan kamil na, manusia si sadeqne no ilmu syariat, ilmu tarekat, ilmu hakikat, ilmu makrifat. Mudah-mudahan, manusia si sana, si sebenar awakne, artinya arane insan kamil. Deh, ini tentang apa? Sunat. Apa ti sunat, bro? Lamun tegawe mau ita paha. Kajian pekih arane sini, ya. Pekih ini dalil terperinci dalam Islam. Sumbernya tetap bersumber Al-Quran, hadis, ijma, kenceki. Tang, ndak ada paran dengan ngaji pekih lon. Dia bersumber naraq laguq lebih rinci ya. Sangat rincine pekih sino, ya. Sumberne Al-Quran kanca hadis ini utama. Maka laeq ne guru-guru laeq ne, guru-guru ente laeq ne ngenang, "Man takallamal hukma bighairi dalilin fambidzan kalamah." Sai-sai badaq ite suatu hukum, ndaraq dalil, buang yang nyebut. Buang ya. Lamun ndaraq dalil, nah, cuman ulama-ulama kesilai sino ndeq ne sebutang ite secara sebutan, ya, bahasa ne sino ngadu bahasa praktik sino badaq ite tentang dalil apa site pade gawe. Lamun ulama nengke je, ya lueqan sebutan ya dalil ne ngene. Sebutan ite dalil ne. Lamun ulama laeq ne je ndeq, sekedar ne nerjemahang dalil ne. Deh. Laguq lamun nyebut pekih, jelas sumberne sino Al-Quran kanca hadis. Laguq ya, tiang istilahang ya, bahan jadilah. Mare tukang-tukang ne, lamun masih jari kayu, ne Quran hadis ne masih ne, dia memproses. Laguq lamun dah jari kursi, lamun jari bangku, kan tengah dia ne pekih ne, karang tengah dia doang. Ya, yang kan Quran ya umum masih sifatnya, yang penengenang, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr, tanazzalul malaikatu warruh fiha bi izni rabbihim min kulli amr." Nah, min kulli amr sini Secara umum jelasangnya si Al-Quran. Rinciannya ya, yang pernah muncul pekih, yang pernah muncul orang kadang nang rukun wudu enam, rukun sembahyang 14, gitu kan? Rukun haji enam. Ya, pekih ina. Baitnya dengan sumber Al-Quran. Dia dait di Al-Quran ngenang rukun sembahyang patem, dia dait ya, wah. Sekuat-kuat dan beta Quran dia dait ya. Ya, ini beta hadis ni dia dait ya, no. Rukun apa nara? Rukun haji enam ngena beta Al-Quran dia nara. Di hadis pun dia nara. Dia nara hadis no. Ulama no nggali Quran hadis no muncul ya ne rukun puasa ada dua. Niat kanca tahan diri ini kan. Rukun haji sino enam ngena ihram, tawaf, sa'i, wukuf, ngena tahalul bareng tertib. Ini rukunnya. Lagu secara khusus di Quran no, ndeq nara nengkah nengenang atimmul hajja wal umrata lillah. Lamun dah berhaji, gawe rukun haji sempurna. Dah tinggal batal haji nda. Ya, ndeq diukup di Arafah batal wah ya kira-kira kena. Wal umrata lillah. Lamun dah umrah, dah sempurna gawe rukunna. Mun ndeq gawe batal ya sina. Atimmul hajja wal umrata. Lagu ni nara sebut nana sa'i ihram, dua tawaf ndeq nara sina hanya pekih. Ulama-ulama pekihna nyusunang ita lagu baitna dengan Al-Quran kanca ha. Ini tekanggo meraguang ini ndih, jelas ini ndih. Makanya pada intinya ini si pekihna perdu sunat. Si keduana sina mubah kanggo tegawe kanggo ndih. Keterangannya sina be mubahna wa iznus syar'i fil fi'li. Artinya wa iznus syar'i izinangna te leq dalem agama fil fi'li kanggo tegawe wa tarki kanggo ndeq tegawe ya min ghairi tarjihi ahadihima ngena ndeq nara kuat sekeq dua ndeq nara kekuatan padana tegawe ndeq tegawe ya padana ngono. Min ghairi tarjihi ahadihima anil akhar, mbe ya ka uklil khubzi, mara misal dengaken kanggo ngaken roti, kanggo. Roti apa, roti apa-apa wah kelorang dah. Kanggo ke dah ngelorang KFC, kanggo. Tadan KFC. Kentucky Fried Chicken. Ndek. Apa dah nyebutnya makan-makan modern ini, pizza ngene, silakan. Silakan dalam masalah intina kedakan KFC, nah sembelihan nah halal ni intina. Makan ayam dah halal sembelihan ini inti mana halal, silakan. Maka mudah-mudah lamun araq ngeno araq tulisan halal kelorang lah ya. Araq halalangnya si majelis ulama in hati-hati kena. Ndih, kanggo nang kena ka uklil khubzi. Dengaken roti silahkan. Wal lubsi, wal lubsil kutni ngena dengadu pakaian si bagus silahkan. Lagu inti tene lamun araq takabur tengadu ya nah bagusan tertinggal. No ngitang ngena lagu tahadus bi nikmat. Maka-maka nengadu Apollo, pegitan doang merek nema. Ngitang dengan neriaq arane bagusan tertinggalan. Ndih, lagu tahadus bin nikmat. Sadene kenikmatan manfaatang ya sina jemaah sekalian. Masih diingat kajian ndih. Ya, araq ya tentang pakaian sini, araq ulama zuhud tewakilin si Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri sini ngenang bagine pakaian, araq pakaian Allah, araq pakaian kesombongan, araq pakaian setan. Pakaian Allah ni cukup sekedar menutup aurat jari. Cara tutup aurat nina mama, ina pakaian Allah nanya. Araq pakaian kesombongan, ih, ruan jas macam lah. Sesane perurung, wah, kesombongan arane. Al-Quran la tamsi fil ardi maraha, dendeq lekaq leq muka bumi dalam keadaan sombong. Makan keruan kita lamun ulama-ulama sufi ne keruan zuhud ne manca anu ndih. Ini pokoknya sok ne tutup aurat jari wah. Lagu tene ba sok ndak te bersuuzon, tetap te husnuzon. Kan araq sopoq ulama Imam Malik aran. Wah, iya mendekne bagus-bagus pakaianne ne keduyang nah, ai dah. Hah? Harus ne merekne wol. Wah, tiang ngetuanin wol de cak pira jina. 500.000 per meter lah ya, bekas. Hah? Dia macam kelas-kelasnya. Wall. Ya, angkaq Imam Maliki ne bagus-bagus ya. Makanan bagus-bagus. Lueq merotes ya, kan ida imam kan ngono. Laguq leq riwayat hobine girang ngelorang puntiq, puntiq hobine Imam Malik sine dalam riwayat nggih. Laguq pakaianne harus ne bermerek, mewah-mewah ya. Ketika ngeritik ya ngenang, kami pakaian dah, langsung ya baca firman Allah ngenang, "Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat thayyibat minar rizqi qul hiya lilladzina amanu fil hayati." Maraq basantene, masa dengan si kapir no sembahyang ndeq, puase ndeq, miq kakenan dengan bagus-bagus pakaian dengan. Masa aku si girang ngaji sembahyang, ndeq ku kanggo ngaken roti, ndeq ku kanggo pakaian si bagus. Sementara kehidupan dunia sine tesadeq leq dengan si taat beribadah kepada Allah. Ini jawaban Imam Maliki. Yang kamu darah dengan pada bahasa kan necis pakaiannya, berarti yang ngadu Imam Maliki. Saudara necis. Keren gati. Ai lah, mana perhal ya. Kiai no ka, bagus-bagus. Nah, mungkin ya ngadu dengan Imam Maliki. Laguq lamun tanah kita ndah pakaiannya biasa-biasa, berarti ya ngadu dengan Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri seorang ulama sufi, zuhud, lamun Imam Maliki seorang ulama hadis, yaitu ulama zahir, menampakkan kezahiran. Deh, kita mudah ngaji, ngitan-ngitan apa, ne kita ada kira-kira, nah kan? Deh, yang apa dengan sufi sini apa ngena nyebut ya? Pesannya yang ngenang, ida pada si nyampeang hukum no, dengan gita ida, ndak ada takjub dengan gita ida. Ya. Wi gita ada dengan ndak nara ujub de diri de. Ndak nara takbur, ingetang. Si gita ne si Allah no atende sino. Pesannya dengan si nyampeang hukum no. Ya. Ida je gita de, ilah pira ribu anu anda ngena. Ino penggita de. Sementara dengan sing gita ide no, kadang-kadang gita apa rane pakaian de zahir. Tapi ingetang, si gita ide sino, si pantune si Allah no adalah atende. Oke, no pembe deh. Aku menten baca mubah ne kanggo tegawe, kanggo sino tegawe, kanggo muda mampu silahkan. Contohane selama laeq no, ka ukulil khubzi wal lubsil qutni. Pira ahine? Telu. Fardu, sunat, mubah. Si keempatne sino makruh. Mun tegawe ye, ndeq te pada merdo, itu pahala ino. Laguq lamun tetinggalang ye, mau ite paha. Apa ti makruh? Sesuatu si ndeq tesenangin aran. Kariha, makruh ne nyebut ye, nggih. Be makruh ne sino, di antarane hal si makruh, jemaah sekalian, Quran na, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at, fas'au ila dzikrillah wa zarul bai'." Apa artinya? Hai dengan si beriman, lamun nah ngebang dengan sembahyang no, tinggalang jual beli no. Ada kan? Ya nara dengan ngebang, ampo te bejual beli, ndeq nah haram, hukumne makruh. Ite si beli sino makruh, dengan si jual sino, artinya kurang bagus. Ya, dengan ngebang. Yang disebut dalam Al-Quran, "Idza nudiya lis-shalat min yaumil jum'at, fas'au ila dzikrillah." Segera ingat Allah, wa zarul bai', tinggalang pada jual beli no. Laguq masih doang, andih, ngebang masih doang ini. Laguq ni nah haram, makruh tene. Be si makruh ndah, sembahyang dalam keadaan ngantuk, makruh. Mun de gin pedem-pedem, mun de ngantuk ni istirahat julu, tenang, ya. Zikir dalam keadaan ngantuk juga makruh, kurang bagus harangan, ya. Be ndah ya si makruh no, tengaken bawang mentah, tidak bawang mentah, bawang mata, ketika tesembahyang berjamaah makruh. Siapa tahu luan dedek kata, ndeq ne demen kita apa, mambu-mambu bawang no. Ya, ini. Yang dalam keterangan nyebut ya, sebagusnya besikat ngene. Endaqne kesulitan umatku sine, suruqku ya besikat ketika ne setiap waktu gine gawe sembahyang. Dia makruh ndah, termasuk makruhne nginem bekas minuman meong. Makruh. Kumbe napa ne nginem meong no? Hah? Kumbe apa ne nginem? Wah, ne makan. Apakah kena meong no selerane? No, begang pala no nah, nah, deh. Makanan favorit no begang no kan, no, deh. Begang no meong no. Berarti mun nginem no, nah, laguq ndeq ne haram. Hukumne adalah makruh. Mbe makruh ndah? Ninggalang pegawean sunat, hukumne makruh. Misal ulama pekih ngenang, si ndeqman sembahyang, adzan qamat, tinggalang te makruh. Laguq lamun secara sunnahne, ite ninggalang sunnah. Jeraq sembahyang, sunat zikir doa, ndeq tezikir doa, kruh. Kurang bagus sine. Ya, meninggalkan sesuatu si sunat, hukumne adalah makruh. Ya, sendiri. Ya, ini jadi, ini makruh merebasane sekali ne balaq Nabi ngene leq kait kawaidne makruh. Dua kali ne balaq sangat makruh, telu kali haram. Sekali ne besuruq Nabi, mubah. Dua kali sangat mubah, sesunat, telu kali ne wajib. Sekali ne besuruq Nabi sunat, dua kali sangat sunat, telu kali ne jari wajib. Sekali ne balaq Nabi makruh, dua kali sangat makruh, telu kali jari haram. Ngene nyebut ya. Laguq dua-dua nene larangan, baik makruh maupun haram. Nah, si kelima ne sine adalah haram. Haram so lamun tegawe ya dosa ite. Lamun tetinggalang mau ite pada paha. Nah, leq ulama lain no, talabul kaffi anil fi'li talban jaziman kasyarbil khamri waz-zina. Ya, ini salah satu lueq termasuk haram nu bangga tipaq kedua orang tua. Laguq tekan ulama lain dua mewakili kasyarbil khamri waz-zina, seperti nginem khamar bareng perbuatan zina. Ya, kumene zina sine ndeq nengedu kalimah Allah. Ane kan? Yang paling Al-Qur'an ne, "Istahlaltum bi furujahunna bi kalimatillah." Ngene nyebut ya. Ya, beruq de kanggo nine mame sine ngene apabila doah ngadu kalimat Allah. De kalimat Allah nikah. Nikahne suwe ku nikah ente bareng ine. Beruq kalimat Allah, beruq ne halal. Lamun ndeq, ie kenene zinah, karena ndeq nengadu kalimah Allah. Qad istahlaltum bi furujahunna bi kalimatillah. Ya, kanggo dengan berhubungan badan sine apabila nengadu kalimah Allah. Kalimat nikah no kalimah Allah. Apa Al-Quran? "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Ngene. Kah de pade nikah leq dengan nine si cintain de. Fankihu, nikah kengen. Ma taba lakum, ngene, si cintain de lengan dengan nine nuh. Mare ibu-ibu tiang ku biar pade merariq, jadi serang kemele, ndih. Pade mele no kan, ini kena ma taba lakum minan nisa, ngene nyebut ya, nikah. Nah, nikahne adalah kalimah Allah. Ketika ke kutikah, nah kan kalimah Allah kan. Yang pone apa halal. Lamun ndeq kalimah Allah, yang pone sebut ya perbuatan zina karena ndeq nengadu kalimah Allah. Jelas, ndeq. Ini kena haram nyebut ya tene dua contohan ulama lain no kasyarbil khamri waz zina. Ini sebutnya pekih fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, nyebutin deh. Ada aja sebutnya ya pitu, fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, makruh, mubah. Sebutannya fardu, sunat, mubah, makruh, kanca haram. Nah, tene nengumbe-ngumbe lueq kajian pekih dengan kembali tipaq hukum si lima. Nengumbe-ngumbe lueq kitab pekih ne baca, uleq tipaq hukum si lima. Mun ndeq ne perdu, pasti sunat. Lamun ndeq ne sunat, pasti mubah. Lamun ndeq ne mubah, ya makruh. Lamun ndeq ne makruh, ya haram. Ganggaqne tipaq nuleq. Ya, nung ngumbe-ngumbe numpuk kitab pekihne, pasti lime sine perdu, sunat, mubah, makruh, kance haram. Ya, kene tene kitabut taklif, ya, pemberat leq dengan siq wah akil balig sine, ndih. Lawananne kitabul wad'i, ngene, kitab wad'i, ndih. Mbe kitab wad'i sine hanteranne syarat, sebab, sahih, maneq, fasid. Ape aranne? Sebab, ape syarat, sebab, sahih, maneq, fasid. Yang pun kawin ya, pertame syarat perdu. Ya kan? Mbe syarat perdu, tutup aurat. Misalnya ketika sembahyang, ada ulama pekih, ape, syurutus sholat samaniyatun. Syarat sembahyang sine adalah delapan ngene. Di antarane sine satrul aurati, tutup aurat. Lamun terbuka aurat sembahyang, batal, sede wah ye sine. Ndeq araq syaratne, sede wah ye. Yang paling ulama pekihne, syarat perdu tutup aurat. Aurat ibu-ibu tiang, ya, di luar sembahyang, selapuqanne kecuali muke bareng telapak tangan. Pada ini, wah, ndih, kamu te bedoe bija-bija jari, papuq jari senine ya, lamun wah SMA, balig, atau sanawiyah, balig, soh no haid besaranang ndaq, ndeq ne ngadu jil. Ndaq ke don la ilaha illallah, eh? Wah, umur wah kelas ape, aliyah wah ya, SMA ya, masih dan dia berjilbab mah. Ini berarti auratne terbuka arane sine. Nggih. Jadi ya, selapuq dengan inaq auratne, selapuq dengan inaq aurat, kecuali muke bareng telapak tangan. Mun araq dengan ngene nine sine, ite sing ite ya, suruh si Al-Quran, wal yaghdud nabi ngene. Suruqne ite jagaq pandangante, ndaq tegitaq laloq, ye ngene. Ya. Lamun araq dengan buka auratne, ndaq pandang laloq, ye. Ndaq gitaq, ye ngene. Laguq penggitaq pertame, arane ain syurge, balik, ye ngene. Leq waktune sahabat Abdullah bin Abbas bareng Nabi ngene, araq dengan nine beketuan tentang ape? Tentang semamaqne waktu perang ine ngene, langsung melotot Abdullah bin Abbas gitaq. Alihang ne pandanganne siq Nabi. Ndaq ngeno laloq, sekali gitaq alihang tu. Aku terus-terusne salaqne. Ya. Lamun tegitaq dengan ye auratne terbuka, alihang. Ine, ite siq meme, lamun senine be harus ndaq ne terbuka aurat. Amal bahasa singone kawaidul Islam. Ada kaedah, kaedah Islam. No, ndih. Ine wah ye si masyhur tene be muke bareng telapak tangan. Nah, laguq lamun sangat jeneng nah, ailah gue besoal dengan memenah araq alasanne kulluha selapuqanne. Tutup dengan, ya, jadi fitnah kan. Gitaq-gitaqne besoal pacang-pacang merebutang ya. Nah, ine kenane be araq jalanne untuk nutup keseluruhanne. Jelas ine. Nah, jadi memang araq berbeda ine. Araq nutup keseluruhanne menurut dalam keteranganne hanya sahabat Abdullah bin Mas'ud ngenang ape, zinatahunna illa ma dhahara, selapuqne. Laguq mayoritas pada sahabatne berpendapat muke dan telapak tangan. Kata-kata zahara sine si biase tampakne muke telapak tangan. Dengan Abdullah bin Mas'ud, ma dhahara sine adalah penutup selapuqne ngene. Ine penafsiran dengan sahabat Abdullah bin Mas'ud. Ine syarat perdu. Sebab perdu ape? Naraq waktu. Leq, ni lah ngaji terang ilang ilmu ndih. 5 pukul 5 ni nah. Ndih. Ailah, ha? Jadi araq ya sebab syarat perdu tutup aurat, sebab perdu naraq waktu, sahih perdu cukup syarat, maneq perdu hilang dateng syarat, fasid perdu hilang sah. Ya, nongkat nah. Ailah, dia pukul 5 nih, ya. Nah, ape laguq ilang ini ada anu. Deh, paling tidak ape judul kitab Takrib, perdu, sunat, mubah, makruh, haram. Kitab wad'i sina syarat, sebab, ya, sahih, maneq, fasid. Mun ulama leq nang lima pukul lima. Lima pukul lima, si mukulang sina ngene nyebut ya, mukul istilah ndeq kena mantap kemarin ndeq. Syarat, sebab, sahih, maneq, fasid. Kita pukul sina ngene perdu, sunat, mubah, ya, makruh, kanca haram. Di selai jarine mun sareng pukul nyebut ya, lima pukul, ai, lagu leq ni ilang pengajian tu ini deh, mana aja apa tu ini, eh? Ini lagu cukup ini si perdu julu, syarat perdu beru tutup aurat, sebab perdu naraq waktu. Nah kan, terahim no wah araq ke waktu. Kecuali tene kan, tene te kanak-kanakne, apa arane, kadang-kadang isya ne bareh dengan isya nengke jamne jam pire, jam 7 kurang lebih 20 sekian menit kan. Lagu te jeraq ngaji jam 8, lah, lah. Terahim dah ya, terahim ne isine untuk persiapan. Anu kan, persiapan batu bebada bahwa gin araq gin te sembahyang te wah ngene. Sebenarne mule terahim sine 5 menit sindeq neman araq waktu. Nah, nengebang sine jawah araq. Wah ya. Lagu waktune sine pas ngebang sine mere ibarat timunne motek ne lah. Lagu kadang-kadang motek ne, motek apa arane? No, motek timun masih arane. Wah araq waktune wah, lagu masih motek ne mere ibarat. Ndih. Lagu mun motek ne sine, ya ndeq kelorang yang berase ne. No, ngene kan? Nah, anu, sekecil ngene ndih. Nah, kritik teh dah beberapa tempat rentek, araq rentek araq nulis tu lah, Kak, ya ngeno. Dia beberapa tempat no azan mulai ngene. Suara qamat ngene. Nah, tene ilang sopoq syariat nembe ya. La yuraddu du'a bainal adzan wal iqamah. Ndeq de ngumbe-ngumbe bedoa antara ngebang kance qamat. Araq dengan ngebang selesai qamat. Napa neman qamat? Araq amalan. Ndeq de ngumbe-ngumbe ngene. Engke lamun de batesin ya enggak 5 menit, urung berjalan beramal-amalan sino. Araq beberapa tempat ke dunia ini. Ya, lamun dah 5 menit, qamat, qamat, wah ya, lain. Dia satu sisi bagus untuk mendisiplinkan waktu, no kan? Lagu dan disiplinkan waktu ndak no sampai ngorbanang beberapa aturan dalam agama. Ya kanggo doang, you know, kan kena akhirnya pecat imam nah, kita pecat nah, kita pecat ya, masih kena qamat ketemu sembahyang berjamaah ngene kan, pecat itu teh kendah bagus masih dah ini. Lagu ndak sampai hilangang syariat si lain. Ite gawe syariat, lagu ninggalang syariat si lain kan selama likur aran. Eh? Tahanang te syariat lagu araq syariat potong te. Ndak ne sampai ngene. De dua-dua ne tege. Dongkan te aja pendapat ne, de beramalan mene-mene semendak, ndak de suwe lalu, ya kan? Araq manfaatne, bat naraq dengan uleq meken terlambat dia misalnya, alhamdulillah kan masih de beramalan. Deh, lagu araq negatifne, apa ngene, ada tengupi je meh masih beramal-amal negatif. Peri-perinde ngupi bareh. Beru ne be beramalan, biasa beramalan lima kali, ba mau tenyedot telu kali nama ini masalah kelemahan arane, deh. Araq dang kelemahan. Ini tentang waktu jemaah sekalian. Lamun kita hadis sebenarnya waktu zuhur sine, yang Nabi ente, "Iza istaddal bardu bakiru bis shalah." Lamun waktu dingin, gati apa arane, waktu zuhur no pas musim dingin, suruh no majuang. Pecatan. Alhamdulillah. Suruh no pecatang lamun no dingin. Lagu wa iza istaddal harru, lamun panas merine. Abridu ngene. Apa arti abridu? Mundurang sekeci. Hah? Lagu tene kembali tipe ayat sing ngenang, "Iza itma'nantum faqimus shalah." Lamun dia tenang, beda khusyuk, ya silahkan. Dah kan panas, silahkan. Ndih. Paham kan ini? Ha, lagu lamun secara pekih, ini katneng terbit apa na gelincir matahari, wah araq, wah waktu zuhur. Karengan ginda ngene ulun kayu ngene. Teme ya ulun kayu no, apa arane, bayang-bayang dah. Berarti wah araq waktu zuhur nyebut. Ndih, ini jaq murah temete dong musim wukuf ne bega ulaq anteng. Ya, laguq ni ilang, lueqan ite berpedoman leq jadwal. Nah, kan beda, lamun secara hadis, lamun dingin ngene, apa majuang, tepatang. Laguq lamun panas, sunah undurang. Laguq lamun tengah dua ayat selain, lamun de pade bau tenang, waktune panas ngene, silahkan de pade sembahyang. Lamun bakal ngene terganggu ide, mundur sekeciq, kire-kire ngene, ya. Nah, nih, memang begini ya, di awal waktu sini adalah waktu ridwanullah. Nih, mungkin ini siq tiang sampeang nih cukup. Jari apa nih? Jari ilmu pekih no. Ya, tiang ulangin. Tiang ulangin kerane pire lueq kitab Takrib no. Pire? Mbe. Fardu, sunat, mubah, makruh, haram. Kitab wad'i no pire? Mbe ya. Syarat, sebab, mane, sahih, fasid. Sahih artine sah, wah, kan, ndih. Sahih, sah, wah. Anu, kan? Ini, ndih, ini, ie arane kitab Takrib kance kitab wad'i. Secara kajian pekih. Ya, ndeq naraq leq usul tene, ndih. Ndeq naraq leq usulne. Jadi, pekih nang fardu, sunat, mubah, makruh, haram. Arane kitabut Takrib. Lamun tengenang syarat, sebab, mane, sahih, fasid, arane kitabul wad'i arane. Nah, ndih. Mudah-mudahan de araq ide apal siq selain, oke. Araq ye apal. Alhamdulillah apal ndih. Nah, ya. Mudah apal nyema ba. Nomor almarhumah nepulina apalang, kena ada apal kan. Ya, memberi ngaji apal ya. Lima pukul lima, sebab fardu, syarat fardu, sahih fardu, mane fardu, fasid fardu, syarat sunat, sebab sunat kan ngono. Ya, sahih sunat, mane sunat, fasid sunat, terus sampai leq haram. Nah, nah kan jadi ilmu, ndih. Ilmu apa arane? Jajar komiri ne nyebut leq. Jajar komiri itung-itung ya, sekeq, sekeq. Kelagu ini langan tiang pada sanara. Langan ide pada ndih, apakah syukuran jelas atau lain? Enggak. Ya. Lagu ne beli anu kan ndih. Bukan, eh? Kena buka aurat kance mama, kance mama. Ya. Ndeqne kanggo mame kance mame, nine kance nine, kecuali darurat. Ya. Nah, aurat besar ndeqne kanggo. Ndih. Nah, Nabi dalam hadis nengenang, "Aku besunat lengan dalem tian." Lamun Syekh Ja'far nengenang Al-Makhtun ngene, Nabi ente sine wah besunat dalam kandungan. Ndih. Sejak lahirku sampai neke ndeq naraq dengan wah gitaq kemaluanku ngene kan. Ini sebuah pengertian. Ini hadis Nabi. Ndih, aurat besar, mame kance mame, bahkan suruqne lamun temandine masing-masing harus naraq penutup. Temandi kance due naraq penutup. Nah, kan? Ini ndeqne kanggo. Nabi doang kan ketika riwayat, ya, tempo pukang beleqne, lekaq sahabat Abu Bakar masih gitaqne pukang. Laguq dateng Utsman sene, tutupne, ya. Kena malu tipaq Allah. Deh. Nah, maka mame kance mame ndeqne kanggo, lebih-lebih mame kance nine ndeqne kanggo, lebih-lebih. Deh, aurat besar. Ya. Kaos tangan yang tertutup sebelahnya. Apa wajib di sini harus tengah kaos tangan terbuka sebelah atau sekedar Ya, mungkin alasan sine, ya, karena kepadatan mungkin kan, karena kita tawaf rame kan. Nah, jadi ketika nyebut ya, ya pada sebenarnya ketika sembahyang kaca ini, ibadah ni kulluha selapuq tertutup. Illal wajha, ya, wal kaffaih, kecuali muka dan telapak tangan. Jadi umbe-umbe bekaus, mungkin khawatir pada bersentuhan, mungkin kan, ini ndaraq masalah ni, nggih. Nggih, ni umbe-umbe, nggih. Nah, cuman mun sembahyang, ndaq ada kabeh tertutup, ya kan? Ya, harusnya terbuka. Karena apa yang disebut dalam ulama fikih, nah, al jabhatahu maksyufah. Ya, dahina harus terbuka ketika sembahyang lagu. Ya, pada ketika ada sujudna harusna sentuh leq tanah, nah, dahi. Nggih, mun tawaf ndaraq masalah, nggih. Mun araq maksud tujuannya, persuruh ida ngadu sarung tangan apa. Sarung tangan. Kita dianjurkan sarung tangan terbuka sebelah. Ya. Sementara kan kebanyakan kita tahu anu kita sarung tangan sebelah terbuka. Apa itu sunnah atau wajib? Ndaraq sekadar jari anu doang, nah, pahala, ndeq ndaraq hukum. Nggih, kanggo ndaraq masalah, ya. Ini mungkin. Karena dia, ya. Lebih baik dari dunia dengan isinya. Napi melakukan cek kanggo qobliyah subuh ketika dengan azan di masjid. Ulangin. Sholat qobliyah subuh lebih baik dari dunia dan isinya. Terus, boleh kita melaksanakan sunat subuh itu ketika orang azan di masjid? Enggak, nah. Iya, maksudnya. Ya. Ya, memang sebutnya ya rak'atanil fajri, ngene. Ya, khairun minad dunya wa ma fiha. Sembahyang dua rakaat sebelum subuh no jauh lebih bagus ketimbang dunia bareng isina. Akun kelebihan sembahyang sunat qobliyahna. Muncul pertanyaan, ketika azan ngumbe? Nah, karena secara hukum fikih, sembahyang sebelum subuh kan sunat, ya. Sementara jawab azan sino wajib, ya kan? Ndaq ne sampai ngalahang wajib si sunat. Apa ne tunggu julu ya. Deh. Nah, ini maksudnya. Jadi ketika lagu lamun orang Allahu Akbar ngebang ya berdoa, ndaq ke salam lanjut. Cuma ketika noh ngebang, noh tunggu ya, ya kan? Karena si tegawe sino sunat, sementara apa, jawab azan sino adalah wajib. Ndak ada sampai sunat ngalahan si wajib. Nah, nanti, dia kena ini. Ya, tetap side gawe ya. Enti ngebang bareh, gawe sembahyang ina. Sembahyang qobliyah kamu ide, Bang. Masa gapok lu jerang ngebang langsung kamat, ini merebot. Masa kena merebot, ini merebot. Nah, dia. Nah, kan nunggu kan? Pasti nunggu. Nggih, nunggu beberapa tono tata qobliyah. Ya, nggih. Nah, nembung masak langsung kamat kan? Ah, pasti artinya lamun dia neman ngebang silahkan. Ya, tiba-tiba wah takbir ida ngebang ya terang lanjut ndak ke salam. Lagu lamun nah ngebang sina apa usah jawab dulu ya ampun sembahyang. Deh, nah, sembahyang qobliyah hanya dua rakaat. Ya, amin deh. Ya, ya, kena, maksudnya kan penting sok tende neman gawe subuh sino qobliyah arana. Arti qobliyah sebelum. Ya, sebelum tenggawe subuh sino temu sembahyang dua rakaat. Kan ngono. Kecuali wah sembahyang subuh bende temu, ndaraq sembahyang teno. Haram te sembahyang ulama fikih ketika te selesai sembahyang subuh. Ndih, mau ahita pahala lebih baik dengan dunia bareng isina. Nah, lagu mun tenggawe dua rakaat sendeqman sembahyang subuh sino. Ndih. Nah, badan. Kalau sunat fajar jam terakhir itu 5 menit. Dan tiba terakhir araq sembahyang, sah ke sembahyang. Menunggu be. Dan tiba terakhir, tiba sembahyang sunat fajar. Dengar ni sakit. Ndeq neman, sinem. Man. Ya, ngetamu naq rahim, sembahyang sunat pajar, sembahyang ape? Ndaraq, masih pajar kidib ini, ya. Pajar kidib berarti tipaq pajar sidik. Pajar tene maksudnya pajar sidik. Biase, misalnya kan pajar sidik, nah, misal nengke minta kita jam 5, 8 menit kan, 6 menit, 9 menit kan, jam 5, jam 5 9 menit, wah araq subuh. Nah, ketika terahim jam 5, 5 menit, ini masih kidib paran. Kidib terahim kan. Nah, maka dengan sing ngebang, nah, harus naraq waktu ampun, nah. Nah, jelas, nggih. Dene le bale babagi nyeke kerawate ba. Ndaq itu lalu le ndaq apa pondok, karena pondok no kan araq tujuan lain. Rahimne ke apa, pada bahasa Sibru kan, waktu Isya no jam 7, kadang-kadang 20 menit, kadang tene jam 8 nah jelang ngaji, ino ne terahim. Terahim ino ndeq ne kana waktu terahim kadang anu an. Nah, ngono model nggih. Laguq lamun subuh side terahim ne biase 5 menit, nah, ngebangne tene toq sembahyang sunat fajar. Lamun terahim ndeq neman, masih peralihan lengan pajar kidib tipaq pajar sidik. Nah, lamun puase no pajar kidib ne ya kenane masih kanggo makan sahur, ngene kan? Laguq hati-hati kan, apa ada? Ya. Pajar kidib paran, nah pajar sidik ne wah, ya kenane mun pajar kidib no kanggo sembahyang, ngene nggih, apa haram sembahyang kanggo mangan. Kan? Lamun pajar sidik sina haram mangan kanggo sembah kebalikan ina. Haram mah dengan mangan lamun pajar sidik, laguq kanggo wah ya sembahyang. Lamun pajar kidib sina janane haram tene ne sembahyang masih kanggo mangan ngene. Lamun ndaq kedue piring bareh pajar sidik kan batal ya kan. Laguq hati-hati tene. Ya kena masih pajar kidib. Jelas ya nah. Nggih. Hati-hati dengan ngebangne terutama subuh no. Hati-hati kecil no. Nggih. Nggak terakhir no 5 menit. Nah, namun anu ba, pada bahasa singonek no, ya masih apa rana, timun no, ya masih motek nah, kan. Ah, sekecil. Ya. Doa apa ini? Ah, ya. Ya, doa de berwudu kan deh. Ha? De berwudu kan nah. Ah, dia nang mung be penting de tao kena nah. Memang ini tak anjurang deh. Biasa untuk berwudu no, ya syarat dalil nas di sini ya doa setelah berwudu no, doa sebelum di sini kan no deh. Lamun masalah ini aja lengan araq ngenang lengan Imam Syafi'i, araq lengan ngenang Imam Al-Ghazali, ya. Lamun Nabi so mukanda Allahumma bayyid wajhi binurika, nah kan? Ya, lamun Nabi so nanda Allahumma qadamaya ala siratikal mustaqim. Laguq bahasa ante kena, ya Allah, mudahan kang ne ba dek nang ngombe-ngombe bahasa beri jarah nang ngombe deh. Ya. Silakan sok de khusyuk, yakin terima kasih Allah deh. Ya ana inda dzanni abdi bi wa ana ma'ahu. Aku oleh persangkaan hambangku ngena dengan bahasa anda sendiri, khusyuk ida, nah silahkan. Insyaallah, wah dalam hal ini diteraguang ya, wah paham ini insyaallah. Nah, deh, de bahasa Arab silakan kita tahu agama asal dengan Arab silakan bahasa Arab lamun kita tahu. Lamun deh silakan ngadu pengertian dia sendiri. Apakah dua urus segala silakan. Deh. Aku sayang bahasa Arab dulu, ngono kan? Aduh, bahasa Arab dulu, deh. Ya. Ada bahasa Melayu. Manusia yang dikasih ilmu satu, itulah manusia insan. Salah satu situ yang syariat, sedangkan leq bawah pe angka syariat masih jauh. Angka syariat jauh masih jauh. Antara kalau rusak akhlaknya, berarti rusaklah muraqabah sirnya. Rusak hatinya, berarti rusaklah muraqabah hatinya. Rusak atau lale ibadah, berarti muraqabah rusak. Siq tiang akan yang pada dasar kan jauh sekali, berarti akhlak pertama, akhlak keseharian atau akhlak dalam hidup. Kenapa sih rusak? Maka akhlak sih, Nah, ini yang benar, lamun dengan secara ilmu, sebenarnya dengan belajar supi, dengan belajar akhlak. Akhlakna supi, deh. Akhlak Rasulillah, akhlak sahabat, akhlak salafun saleh. Deh. Ini intinya. Jadi setiap dengan belajar supi, tarekatna, pada dasarnya ya belajar akhlak. Ngumbe akhlak Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ngumbe akhlak para sahabat, para ngumbe akhlak para tabi, laguq siq belajar supi sini. Ya, mereka ini kan, ungkapan ini kan baru sebutnya amalan syariat, ya, pekakas syariat menyebut nih. Seperti pekakas syariat, sebenarnya baru sebutnya muraqabah, musyahadah, mujahadah, riadah. Ya, muraqabah artinya terus ta periksa hasil ibadah-ibadah tipaq Allah, ya. Ngaji ente ini misalnya, mana berangkat segan atau ndeq, no kan, kira-kira sederhana sebenarnya. Ya, muraqabah, apapun ibadah te sina, silahkan ta intip, kan. Apakah segan kita gawe, ya? Apakah langsung kita gawe, ya? Apapun, ini muraqabah. Musyahadah kan pandangan, ya. Mara beru pandangan dengan tarekatne, idup matene lekan Allah. Ini kan idup te, mate te lekan Allah. Nah, ini kan tarekat. Tapi itu kan tabrakne, bro, mati. Nah, itu tabrak mobil kan, nanti pandang musyahadah syariatan. Musyahadah tarekatne, idup mati lekan Allah. Mujahadah perang ne, hawa nafsu. Ini kan wah menang itu, ndi. Yang jelas sejam setengah wah ini, ya kan, tinggalang. Dah, ida kira leq pekan, jerak kan, boleh ida. Ini kan mujahadah aran sini. Ndi? Mujahadah lawan te, ya kan. Araq juga riadah, tahan uji karengan, ya, tahan uji datengne lekan Allah. Apakah sakit, apakah kekurangan harta, ini kan ujian doang. Nah, tanpa dalam Al-Quran nang, "Lanabluwannakum bisyai' minal khauf." Ujian te kan rasa takut. Wal ju', rasa lapar, kurang harta ente, ujian lekan Allah, perlu kesehatan ndeq. Ya kan? Mun te betahan riadah kan. Ya, riadah sino ya tahan uji lekan Allah. Pasti uji ni tese Allah. Tahan te ya, nah, berarti wah tapangkat riadah atau te makom riadah ada. Deh, selapuq te insyaallah kita masing-masing uji antara berat, kan, araq ringan, ya. Araq dengan kelaparan, araq dengan harta benda, araq dengan keluarga, macam-macam lah apa ini. Nah, Quran nang, nah, uji daripada kita ida dengan Al-Quran, nah, kan, deh. Nah, mun dah bahasa Brunei, ya, wah, anu. Deh. Kalau aku nggak naruhan dia wah jam. Deh. Nah, jam kahite kajian te, Bapak Ibu, deh, sendeq man tiang akhirin. Mungkin tiang sampeang beberapa hal, di antaranya tentang umroh, deh, umroh, nah, ada berapa, deh? Umroh ini bulan apa? Jangan sampai informasi, artinya lamun benar-benar dengan tu kan, deh. Si umroh ni insyaallah tanggal 26 Agustus, deh. 8 Agustus mendarat perubahan, ya. Nah, terus dua kali lu menara berhajat bulan Ramadan, silahkan, deh. Umroh Ramadan, silahkan. Ini. Terus si kedua haul am te, ya, haul am pondok pesantren te, si 27, tapi ketalun leq jelo Ahad tanggal 24 September. Deh, atau tanggal 8 bulan Rabiul Awal. Pas tanah ta biasa apa, haul ni no, Datuk Jamaluddin, tanggal 8 bulan Maulid sino, deh. Lebih tahu telun? Nah, Yayasan Jamaluddin, lebih ketua Tibu Tangkoh no, ditambah ketua, nak kan ketua deh, waktu kami rapat. Nah, jauh kelengan teh, lagu Jumat ni sino, mulai te jalan-jalan sehat. Kumbe na putus sampiang ini, ake de molah ngatur jadwal, sang ne mele begawe, ndeq tebalaq ide begawe, lagu de begawe majuang atau mundurang, ya kan? Ake ndaq netabrakan kencan ake terame, deh. Nah, ndaq de begawe lun de jelo Ahad tanggal 24 September. Nah, kurang jadi kehadiran teh maksud. Deh, bau de majuang, bau de undurang lun. Jadi gawe te nyampeang bareng ake de taoq posisi taoq teh, deh, lokasine. Terus selanjutnya, kita sampeang dah tentang hasil musyawarah rubin dah antara nasional. Kami teajak kami musyawarah dueno araq lun pengajian umum telu bulanan malem. Deh. Lamun araq penceramah lengan luar, lamun tetulu ie leq bagian, deh, Masjid Kembang Kerang Lauq, kance, mun ndeq Masjid Kembang Kerang Lauq, Masjid Gapuk Lauq, karena pinggir jalan, ya kan. Lamun araq penceramah teh lengan, wah, deh, ngono lagu, tetep ite taoq telun kan ngono, ya. Tetep tene lamun araq penceramah lengan luar, tetep lagu 3 bulan sekali, tahadir malem Selasa untuk umumah. Bareng-bareng ngaji, ngono, deh. Ngaji apa aranne? Ngaji akbar lah, ngono kan dah, hanya deh. Nah, ini 3 bulan sekali lho ni. Deh. Sebagian masyarakat ngendeng, jamaah ngendeng, apa tu sampeang rubin deh, pengurus-pengurus pengajian. Nah, ini anak-anak rubin deh. Terus dah tene tentang naraq de berhajat, ya. Kena agama dah ne keluarga ninggal badal haji, silahkan. Dia tahu rubin, dia deman dateng sertifikat ne sang jeman sudah dateng deh. Yang tanggal Agustus, tanda pelaksanaan badal haji. Lamun ada dengan tuaq te ndeqman berhaji, kita mampu berhaji, ya, bau te ang ya badal haji. Deh. Terus selanjutnya menara, nah, berhubung ne, tanda umumang deh. Insyaallah menara ne bekarangan kita nunggu ya deh. Insyaallah. Nah, jadi mudah-mudahan bau ya 3 tahun lah target, ndak ada setahun sang. Beri jarak ni, setahun doang beri jarak deh, ada ketua no. Kenapa wah kena anu, nah, beri jarak lagu keadaan tu betul bertahap, yang penting dia jalan, ya. Jadi kita temiaq empat tangga, mara beru, tangga syariat, tangga tarekat, tangga hakikat, kance tangga pucuk kena lun tangga marifat, araq kalimah Allah, enggak ni, mudah-mudahan sampai deh. Nah, ini tiang sampai. Rubin araq ya pribadi, apa ini? Wakaf dengan Juhdin almarhum dasan nyut, jumlahnya sata. Terus jamaah pengajian Gapuk Lauq untuk tanah wakaf. Jamaah ini, jamaah berarti menjamaah pribadi atau jamaah menjamaah, jadi tambah dia ketua ini. Jadi kena keluar. Menara ida anu setor leq ketua nu, ketua nu nyetor tene kena tertib deh. Lamun pribadi, baru deh ite, lamun bentuk masing-masing wah kami musyawarah nu wah masing kena. Lalu lamun araq dengan jual tanah pelelangan aran melek per meter tebeli kan. Deh, mungkin di mana araq ngelelang be darat telelang. Lalu melek nu beli teseris kene no, tanggor. Pun tebeli pada seada 300, pada 300 ribu kan, semeter, ngono. Nah, deh. Lalu nara pelelangan, telelang. Nah, benda jana biasa ini, sekena teh wah keruan, deh. Nah, lalu dia setor leq masing-masing pengurus pengajian. Akhirnya ada cececer, kan peyuq duit keliru ne kan. Nah, lalu ke pengurus lon, malah tanya, lagu lo mau pribadi silakan. Pribadi diterima. Nah, deh, lamun leq kelompok lon serah leq pengurus pengajian. Nah, setambah nengka tanaq wakaf Gapuk Lauq 600 ya, dengan dasa nyiur almarhum Din ngena amal wakaf ini 200. Windah jerang ngaji dengan Enjani sejuta duit pribadi. Jadi 3 juta wah ya, ada dengan Enjani deh. Ambil wah ya deh. Pak Tarang deh. Kagak nama sitama. Selanjutnya setipak tengaji minggu sini. Ya, pertama insyaallah jemaah leq Kembang Kerang Lauq. Ya, Kembang Kerang Lauq pengajian jemaah leq Jumat leq Kroya minggu keempat. Deh. Leq jelo Sabtu leq Gapuk. Nah, Gapuk Daya. Nah, jelo Ahad, ini lalang. Ini telalang kena ada kegiatan noh. Langan sejari tiang rumah leq Lisung Ahad si sekali ya. Dia tulang ngaji kena araq kegiatan tiang. Endeh. Nah, leq jelo Senin leq Dasan Montong, lapang endeh. Nah, Selasa lalang masih ni. Nah, empat tengaji leq minggu sini, pecat rasanya sudah Dasan Montong ah tengah empat minggu ah kan. Pecat rasanya tengah deh. Nah, mulai jana tiang ngumumang pengajian muslimat jadinya lagu khawatir tendanda lun pawai dia sepi ngaji ni sang lun jerak 17 lu kan deh. Nah, ini pertimbangan. Mulai jana tiang ngumumang lun tendanda lun ada kegiatan kerja ke 17-an ini. Nanda kiran de mantu jalan-jalan pun sepi susah itu, anu ya. Lalu adakan jerak 17 ni teng umang deh. Nah, insyaallah sang minggu Rebo mudi teng umang tipaq tagin pengajian muslimat Fatayat setiap Senin. Kena leq setiap 3 minggu atau sebulan sekali. Tiang khawatir nanda umang tiang masih tanggal 10 nengka. Ya, nanda lun umang terus Senin, jekan da pawai kan kurang dia lendak nah. Deh, cuma insyaallah leq Senin mudi tau apa, leq Rebo mudi tau umang. Galil pengumuman setiap sampean jemaah sekalian, penutupnya pertama, kepada barang-barang hadiah pahala Fatihah, tipaq selapuq guru ente suah ngajar ite, mudah-mudahan jadi ingat dari guru ente selapuan. Al-Fatihah. Ya. Si kedua tipaq tokoh agama, ente tokoh masyarakat, selapuqne suah ninggal dunia, ya, termasuk Raja Abdul Rauf, bareng muslimat Fatayat, selapuq suah ninggal dunia. Te bareng-bareng hadirin bacaan pahala Fatihah, mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah. Al-Fatihah. Selanjutnya, ya, tiang ngendeng leq selapuq kebetulan araq keluarga ninggal bin leq Mataram. Deh, datang keluarga jadi guru, guru agama lah. Leq Semia, ya, ninggal dunia, aranne Haji Mahmudin lah, ya. Haji Mahmudin, ya, ninggal dunia leq Mataram. Jadi, tiang pribadi ngendeng selapuq teh, ya, pahala Fatihah, ya, mudah-mudahan amal ibadah terima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq kesalahan kehilapan, mudah-mudahan tampun insyaallah. Ya, tipaq almarhum Haji Mahmudin aranne Mataram. Al-Fatihah. Nah, ini ketua no pesan bagi masih sakit. Dan doa, deh. Nah, dan doa, gagah sudah sakit doa parihun deh. Itu bareng-bareng, ya, nanti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun memang sehat, sehat, insyaallah. Lamun dia masih sehat, mudah-mudahan sabar, ya, ada hikmah deh. Mudah-mudahan sabar nerima rahmat dengan Allah. Khusus tipaq ketua pengajian Dasan Bage dengan niat doa kepada Allah, kepada bareng-bareng baca Ummul Kitab. Al-Fatihah. Ya, kurang lebihnya setiang sampean tiang mohon maaf. Tiang akhirin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.